Fungkaham jotono taisa hanya halam sogo norongno ani blogo angkai khakai nor kaham kereng tomai khana hinai tabok se angkai phungni mamui songi tongo tamo songna nai hingke non nugui man khana roi ko sora bai akran bolte angkota athukran no thogriwi chanai hinai akran bai bo thogo hingke jumko athukran bai bo thogo hinai tini waisa athukran bai chanai hinai songi tongmani ang hingkai ko ani athukran ri risinai tabuk hingke norok ani tini ni blog joyawi pa esak jarate nai tong bai di songi tong tabuk ang Thngly khebrogo hingkai ingko sora semunya haiman kha hingko khebo hingkai kisa chikon chikon nai paiman bagi da hingke o khebo ko munai jat no man kha kisa rugui rekha hingke no kisa lopsa munai thangata hingke sikang ang o sora no rugjak baksa boro hingke sing sora hinmani no baksa boro ko sora hinya tamon thabathia tam jano hino hingke singka sora hinuta hingke kono nugui man khnara akran bo kosa tongo hingga final ani mui munai sipai khai ko pai kha mui monai nai chan sinai tabo hingke mai chawi nai tam khlai nai tong din rok hingga so tabo hingke mai rok chabai tirok tukoya koi bai rafli siama bai sawo bini logio thangnani bagai tauna kisa thanglai nai tho nai hingke cherai ni rafli siani bini school fee rok borina tongo tai bo post office rok hapnani hinsawo hingke boto cherai ganang bla hain bagai hingke kisa help khadi am hai rok ta hingke jehetu ingko riksa bo bemil engnai bla borok khorok tam thangnai mai tai masa bini bai tongo imi makhang jana haga di bong naro phaigera khata bo phainai ko bo thunani taimung tong ha di amse yang sini ke thangnan taimi ko singke thabere ngan time bini ke thunan time reading laijak jotono bo ready ingjak bua kong ne asaijak hingkai tabuk thanglai nei tasang tamo nung athok dang kha na hala kolom jang mani na de ma kolom tui sara sara bokhro go ha tui jita tui na kheba ha tui je olokhai wati ni bokun thik kori bole sima sara ai na hala thik su tong le ya bo thunan tai bin khaba geng geng tong khata bini bai tai khorok sa bin bai hingke thang pai jak already hingkai tabu khai sing thanglai nai oi hairi siro na thango o kapal kap tong ho takap di please takap di bukuk sitra kha khade ko babam basa di takap di oh ha tamo jak suku bobin mari rona thango nokhalai kya sing tabo hingke riksa rom lai nai eko bo anthagor se soktong kya hingke oro hingke omse ke ongo jamango gana lama chikoni bisingo tam jani lama rok khurlayo tam khailayo hingke gari rok bathago hingke ba jamangi thango lama o kisang kai no hingke asak satung kapra bangi tongkha sing tabuk ba jei tong ekta sing nokhalai mani se hingga ba hingke post office hapnani hingke to taisa ka sing thangte bini bai ni raflesian school pirog rete hingke lunch time klai thanga hingke to sing mas marigla kha hain bagai ekta ani sikang nokholai nai mani no ang no leri tong hangke ba nokhor mala liata hingkai amon bagai ler kha hingkai bin bai song sikang thangpai kha am bagai hingke sing ta ke thangi tong layo nai tong di oro habuya kunai tabu ka sing nokholai kha nokhorei bini bai ni school fee rok lai kha tarpore ke tabu kifilai tong layo take post office omni thanglai nai post office to thana post office thalai ne post office adi he kap mane keng sukai ko hingke post office ta habaya ko ise sing tarpore se town thanglai nai bin bai song ka already thanglai jak town sabtung hat ka thango at ka bhi bima to habla jak ta khai ko bin bai songai malai kha ta bin ma bai kelebisani bin ma bai hingke taisa school ni west ko bo paina ni thangla yo dress rok hingke singara sani tabuk
Oro bimarta hablajak koloman oro phaisi santi mansiu naithokbai mani cherai rongni juta busa busa obo marokha adin bagui bo kaisa nakhai ko bin ma phaisini sumo tui tonir laika kari sitalangnai eko bo kolomjak mandang kha khakti ja sorai kha khakti sorai kha naw bo khakti sorai nyan obba sing tongkha tabo tangai jani cherai busa rong juta kam kha ko yang sete mana hadi yang sete mar hala chikon naithok nung Canada ba adi nung Canada bo bai tongar ngwa namti pur ka mung tari thang bo bai kero thanda jagi jaran nang jagi ne base heke hai khuluk dipo ar na juti ro ba dike bin ma song phaya sak jorate si salai thanda korom berelai tongkhasung hindi ang choice khairuan na tabo engke hawkers buskang loi ko phai sopai laijak chaman dogano chanan bagai line dom laijai ko yango hangka hajuk laya ko lai sida tam chanai tam thok bisi abo nailai tonglayo engke 5 taka bang tikrei tam nanai 5 taka ni nai bomana laima chano honai nyai ko nai tugi tonglai jo khata tak baji ton hari koita tungmani uma suruma hapkai simi kisa aram nango tabo hingke aro chama dogani nokhlai phainai ko rang nokli rangchak dogana haplaijak hingke borok yakni kachak churi pailainani hinai nai tonglayo kajak borjak borok rok bai ko naili tongta borka paina bagai hingke angkai o dogan malik asukmani o chair ungko bose tulo sa asugui tongsiu kolomani ekdom marong suka hingke obo paibai khangkai siseng post office habilainai hinai tongo tangai hingga puro habi mandia lunch time kelai thangka hingke borok close khaireka hingke ba abon bagai tabuk se thanglai borok paibai kha hingke tabuk ka borok paibai yene borok churi paibai kha hingke kisa kolijar thanda khailai na hnainai eko nanglaina nai tongkhata sang satung tongman mar hingke ayang ora plesia gai asa gobang nangmai glak nangya bin mana ke test khlairi tonu ta post office habai tabo ka hani hai sung phai sopai laijak ka pendalon so tamni bagai phaijuk ka hangkai bini kaisna nimonton manjak tong phubai ni hangkai iko ta cherai mai tungnan bagai rice ceremony obo tong mani bagai bo invite manjak khane or kaisa bi cherai ni bagai gift pai talangnai phu hai hinai nai buri busabla hangkai bima to nai mani frog sitra hingke ba or jagao frog motamuti te cherai rong le kaham tong mani ba nai oro hapai laiketa